ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company namba yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyika ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekarigori ry'abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Nyecha bono botu kumonchi muria ekionge weekend chinsanya senchira yo wikirano chengoro kwa Catherine Nyaboge Wilfred Matunda kuri studio kabere nero gongonya kwane kebuna chibichana maliwingo ikarashira senchira yo wikirano nabo igo kuraso mono ribo bimanyiro veni Nyaboge nero gonkonya kura sensemerio ikaranso ike obe 9 ikomwere tukumanyiga tiari abereka gwateka a seritskeri gari arengeri tambe. Wabwatani aoni go basangirikana ase kerisia gia Catholic Diocese of Kisii omochi obosongo erio konyora amaigerio igoro yechinchira baranyare kwegerera oboene bwa mwanya bantu nene mono abana bake chintakana nabo igo abantu bari bamenyete no borema no maigerio abaga kwenono ni kiumbi kia ba sister bekanse Catholic Association of Sisterhood of Kenya ase babori wa abantu gotena bokongo chingaki abantu bakoneriwa ase na dipo na sanya kutumania ase robot roko bwatia. Hii habari ambayo tunafanya nini?
Chingaki ebikore byokunereriwa kwa bantu bigendete konekiwa anena Sorogongo rwagusi rituko lya lero babwatani ao kurwase county ya Kisii nigo baumirana asokonyora maigerio na bigugusangiriria ebirengerero byabo igoro yokwegerera obwene bwa mwanya bantu. Ngoro kwa Sister Georgina Chitambasi, Sisters of the Blessed Virgin Congregation, representing the AOSK unit, national unit here in Kisii. Nimetrainiwa na the national unit AOSK kwa maneno ya human rights na pia safeguarding of minors and vulnerable adults. Na siku ya leo nashukuru sana kwa sababu tumeweza kujumuika hapa kuwa na mafundisho. Dieta Koroko Sister Florence Kerubo, chairperson Association of Sisterhoods of Kenya, Kisii unit. Na vile nomo kwa munene rero saurie seminar tubwate ya child safeguarding and protection. Jina ni Sister Juliana, Little Sisters of St. Francis, working in the Association of Sisterhoods of Kenya, AOSK. Tuko na programs different kama vile Justice and Peace ambayo inaangazia mambo na watu katika jumuiya. Egati yabagambi baikirana sama igeria yue nigo ba umurubiri iga okoboko unenchire yamo yoguchukubwa tokobo konyi anene asebaria bagendete kunererwa. Injasa Marieta Njoni Mboga Makol, the chief of Kiwor location, Kisii Central, Kisii County. Lero igotuacha seminar ya safeguarding okolenda abana bake n'abantu betenyareti asingenjo hao unabalemafu. Ekerekyo nigo baba bagusemiwa chinchere ao chokorwania ebikore bunebi koborokereri turena omwana nyoro osaliwe yagachya yenchigo sibigwa igo akoiruja gitari bunarego tena tu report omwana anyobwate mechando chintakane chikolera nkote bitora abantu bamintu unababwenete koire report yabo asaba gambi tuanyora mafundisho haya akaratokera na ali inka osase binyoro bito igagotokonya so maintain law and order agotokonya asogokonya abana bali bakuwe megondo batikiri chintakana egotokonya aso protect abagotu bali bakunerwa asingenjo ao bono nigo barure okuboria guchasa abantu bonsi kubwaterana elio gokeania ebikoro bunebiga anene kurwa sebinyoro. Tunajua tukishikana mikono pamoja, all these different categories of people, we shall make it stronger because issues to do with safeguarding are very sensitive and delicate. It's not a one man's job, na ndio maana tumeleta watu pamoja ili kwa pamoja tuweze kushirikiana na kusaidia jamii yetu. Huwa tunafanya a lot of capacity building, doing gender sensitive awareness. Ono ngo basaba abantu baminto abo asomolebi mo kira kermo igweto monta chandegete abantu mbarora abana bake abana chintakana abangina abagotu mechando nero robabwate ulipoteregeta seni kia ukiagatembe kurega se county ya Kisii letena na enkoro kwa Dipon Asanya. Abamenyi ba Ikenye iti kanunda igotoka igodi ya nyakwa ibungi ya kitutu chache South County ya Kisii mabiri tukuria rero nigo barobikana eri korera na kwamiriria epara embe iyo ya komiro bogima anene mono obosombi ase ensemeyo asabona ba mboriro mo MC obo omoske Cosmasio yagi gwesokya na kubaroseria epare iyo buna abaririteira korende Cosmasio yagi yoro mo MC we wodi ya nyakwa nigo esokya morogo rero na gotabuna embura enyinge yabereke gotwa orogongora gusi nero yabereke gotenenia obwagachi bwe pare yo korenda sabaririra na kubanekere buna nacho kubaroseria epare yo goika ebe buna jire tkomuka gotomanya asa robotiro kubwatia
Riberera lyokorobekana nigoriene kiwe mambia rero nabamenyi bekenyorogia ikenye imewadia nyakoe ase bare kwe murunganiria eparembe amarieta nengoro kupita mukaya mura chake kuruma mataraiti ase bare ya ikenye ekorukorwo nyabote egendo magati to chandegete omo musio ito no mogabana emwatoreterete bara mukabeka maraboka amarabana arato chandete no ntori goeta me dangoro kwa ase bare esi kenye gaiga kenyorege yikenye ntobwatie taracha namba ibere igo mukondo gitaje takabeko moromu uta okonanta nona abana abagusinywa ende school gukwana ekerekyo nigo batebire buna babeire bagwetera makongwa mange nonyenekero gyokobarusia abamwa bokorwa asenkendu korubo yagi ngumbu gota ngumbu aseito ntomanyeti ingitu akorete ngumbu gochakere ikenya tonjo ketogendo nyabata tonjo ketogendo magati egente kina kitutagete koboli ngaki aya simbarati kimore no yaki inkyo komotebia komosemi ole kende aichi chato konye kuruga igetera che abana baito baetere erene jirani muze kuri ngumbu ari ngano obwa kara abandi bakumubuli aho tachikuru akagure tukurukana asa nyote chikura mbonya katanyi watete kokora magembe bono twari kubulira umwe musito n'abantu abaito bareka ikabonsi anantu banyakwa uwo ototete kumenya sumo simi watubige mungino ndato sirete gaiga tukaboko litogetwe kana na numutugo changa bwoye abasae korwase kenyorekyo ningo batebire buna ningo bakorera omokia bokomoikera omwemsio bakosmaso yagi korende omokia botoraibora matunda ndonsi tenkoro kubasi kemundo iga iti epara ikenye umugambi oyo korokunganero yagi igoto market chikura ntubuna basaba ketoka moriki tomokwanere tori go chikorara asando spia sarate garada aboke ange ko kolegas ndiye tanire odara chinche ndons chubono no tole ground na ndengo swato office abaga kabandeka useba to device buna chenisi to kolegas usena kimangateba okuboria kwabogochia serikali ya county ya Kisii no kwenekia buna omunyakonda oiranire erokorosie pare yo asobo ikirano ngoro kusilvano siondieki kituto chache South ODM youth leader nchege ntona nge gotebaneke omoishimiwo yagi buna achore tugabwenete goko tokorere gento gekuru kwe follow up bonige kemambie tu abokire okoba nendo mobere no roro tobwata matange kenyoro gaiga keregese tokwaranie para ntwe gento tokobori ngigeko erata akobwatia contract eyu echiche so that yeto korere para asomo kiabo gotema kumoikera omwemsiobo nigalia ira na goteba buna na chekwenekia buna epare yo ngorosigwere boikirano asamalieta no ya Cosmas endo mwemsio nyakwe ward lero itukalia lero abantu baitiwa nititu bakoro korobekana bakorra mekange paro mo contractor tue korua mochengo ya cha Kenya yagenda iti terale mwabuya omo contractor naje takanyerema tokanyeigora gakorerwa grading ekabekwo morom ono mo contractor naje takabekwo morom embure kamoseria igo morom ole bitunu para go saba abantu baminto kende yonsi akerkia abeira karabage chigume pintura koraga singia bacha bato kwanere kiara mbaro bato begeta obisi bato kwanera senjere nyororo na intwe twakwanera balia bakubwa asenge nchomo omwemsi etabwati besa begete mu kararo serie para gingo reportere getembe korwase ekenyorogia Kenya kikegotoka se wodi nyakoe bunge ya Kitutu Chache South ereteriane Juliet Kwamboka chingaki abaibori bagenderete koiroberia eri koirania abana babo eskuru gochakera ewiki gocha eri bachake bene kengesigia kabere gietamu ya kabere yo mwaka yega 2025 nigoritkoria rero musasirote omonene we parish ya Kebirigo Father James Obaiwa ara emisa yo gosabera abasaye chingaki chibakorena gochache skuru na boigo koba obosemia ase abakwana chinchira baranyare komenya buya kimoika ase ense Father Obaiwa nigo boigo asemia abasaye na kwaburia betange kotrua aso botumeki wa Mario gawo yogotinda na boigo botumeki ombobe we metanda buna fatika dikisemba agotumanya sorobotiro kobwatia
chingaki abaibori bagenderete nemeroberio yokohenekia buna abana babo inkwirana bare gochiase chisukuru maiga yomutimoko omwenge wetamu eyeiga ya kabere nigo iparishi ya Kibirigo inse yomusasiroti omonene Father James Obaigwa ritiko ria rero ara emisa ase abasae bonsi beparishi eyo na kubakurira abasae abaiga tebaeswanani nobotumiki bwa mariogo yobotindia naboigo boda ebyo bireirere amagima abo gusarika. Sisi leo tumesema tutaongeza mabaya, tutaondoa mabaya. Kwa hivyo kwa hapa leo ni kuomba kule nyumbani kwa pikipiki, wale tunaenda shule, mambo ya pikipiki ni baadaye, na mjue ni nani anabeba wakati huu, wakati unarudi nyumbani, ili tutakaporudi shule kesho kurudi salama, hata wakati ambao unaenda shule. Naomba kwamba madawa yale ya kulevya katika vijana wengine, tumesema kuna vijana wameharibika. Nyinyi na wao vijana wa parokia hii ambao mnatoka katika kaunti ya Nyamira, nyinyi ndio kielelezo cha hatimaye. Chaka nobororo nobokomu na malika lakini onoelioe okole kubatoro boko asuburi baba kubatikana na yaiga mbasabwa nonye bagwetera amakongu ao buna basae barende na koenekia buna nkubasika bare na kubaigwera abaibori babo. Zina ni Christine Marube animeta kutoka Ibara Center abana yundi baiga omwatere biwa okorama ya bwerwe asikira ingana iyora take konyora subuhima nekero kwanyorire okonyora musinigo kutara yendera amakongu aya yaete lakini obe kuna ikaramu ya pensi tike maka ne maki ilo kwa tigire tigire era konya abandi wakati wa after ndio mambo mengi yametendeka maovu, kwa sababu umepata nafasi ya kuwa nyumbani. Naomba msiletee wazazi wenu aibu, don't shame your parents, wapatie nafasi ya kuwatafutia na nyinyi siku moja mweze kuwa kizazi na kiendelezo chema. Chingaki echecho nigo abasae abaiga banyora esemina eyeritiko ria rero nigo nabarabwo baburiri abasae bande kumanya injira engia bagutumika emitandao yekerero nabarendete baisa kwirera amagima abo guturubana. Tumejifunza mengi in this life. There are so many challenges, and those challenges we need to overcome them as the young generation. Always live between our needs. Pressure, reduce pressure, mostly kama majenzi, reduce the pressure of social media. Sisi kama majenzi, we know digital world mali imefikisha. Always let's back the search with the positive things and avoid a lot of distractions. The cheers zenye tunatoa saizi, let's make them cheers. Wakati unapitia shida, vumilia, alafu mwishowe unapata mema. Hingo ripotera Getembe kurwase parishi eyeiga ya Ibara egotoka emeye wodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu kaunti ya Nyamira. Jefatgad Isemba. Mukonyi b'umuraiwensi ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki nigo atebire serikali nere tayari gutegerera abakenya kubwatia richiko nabo igo kuba obwene bwabo gukwana kuro ebunge amavoko ime amachako singa kisho muroberi empowerment Kindiki nigo amwachia kutiro kurobekana okwo abasabeke gorya Gen Z bakora rituko rya Jumatano ase nibo enyinge yabake gusarika na kuboria abakenya siragatepa serikali tego ikaransa na kurigereria ensi ya Kenya gikobekwa ase akongo. Na sisi vile vile tunaheshimu uhuru wa wananchi kujieleza na kutoa maoni, hata kama hayo maoni yako tofauti na maoni yetu wala tuko serikalini. We are ready to listen, to be advised and to receive input from the people of Kenya. We also respect fundamental rights and freedoms which are protected in the law of our country. The freedom of assembly, the freedom of expression, the freedom of movement. All freedoms are respected
and this government will honor the Constitution and the freedoms guaranteed on the people of Kenya. Lakini ile hatutakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatafuta haki ama wanatoa maoni ama wanataka kusema maandamano ya amani, alafu wanatumia jambo hilo kuharibu mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya. Mliona vile maduka yalivunjwa, vituo vya polisi vikachomwa, mahakama zikachomwa, barabara zikachomwa, na hiyo sio demokrasia, hiyo ni uhalifu. Mtu ako na haki ya kujieleza, mtu ako na haki ya kutoa maoni, hata kama hiyo maoni inatofautiana na maoni ya serikali. Lakini ile hatuwezi kukubali ni majambazi, wezi, wahuni, kuenda na kupora mali ya umma, kuumiza akina mama, kuumiza wanabiashara, kupora mali yao, na hata kuvunja vituo vya polisi na kuvunja mahakama ambazo zimejengwa na kodi ya wananchi. Na mimi nataka niseme hivi ya kwamba hatutakubali nchi yetu iharibiwe na ikuwe nchi ya fujo, kwa sababu tumeona nchi zingine zimeharibika, zimekosa amani. Na ni lazima, najua ya kwamba kuna malalamiko fulani ambao wananchi wametoa jinsi wangevyopenda polisi wetu wafanye kazi, na tunashughulikia kuhakikisha kwamba huduma ya polisi inaheshimu wananchi na ina Chitagika chia butokire emerongo ibiri na inya iguru y'ichinsa inya chia bono botuko mwanje muri Gatembe TV na radio kuri kionga ibiri na boigo inya chia botuko bwiga we weekend nyengero kwa Catherine Nyaboga veni nyabokora somo na we manyiro na boigo Wilfred Matunda kuri studio kabena ragongonya kwene kebuna chibichana Mario Gingo ikira chira senchira iri yo wekira na twara borigire borobia somo we weekend jam ogo chiko go chira sembio seger kagetare getamba to murana ritskore ankyo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda umsialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asinigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo musongo iyo irangene
ile duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya Pamoja Sacco yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Kenya Pamoja Sacco yonyore obukoreri ubuya ase kinse mubuna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan bunam development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans.